Salmo sinku, Orashon pa protekshon. Pa e dirigent di kor, akompañá ku flùit, un salmo di David. Skucha mi palabranan, o señor, konsiderá mi meditashon. Paga atenshon na e bos di mi klamor, mi Rei i mi Dios, pasobra ta na bo mi ta hasi orashon. Den mainta, o señor, lo bo tende mi bos, den mainta mi ta dirigí mi orashon na bo i ta spera. Pasobra abo no ta un Dios ku ta hiba gustu den maldat, maldat no ta biba den bo presensia. Esnan ku ta gusta gaba lo no para dilanti di bo bista. Bo ta odia tur esnan ku ta hasi inikidat, bo ta destruí esnan ku ta papia mentira. Señor ta aboresé e hòmber dramadó di sanger i gañadó. Ma pa loke ta ami, pa medio di e abundansia di bo miserikòrdia lo mi drenta bo kas. Den direkshon di bo tèmpel santu lo mi bùig ku reverensia pa bo. O señor, guia mi den bo hustisia pa motibu di mi enemigunan. Hasi bo kaminda stret mi dilanti. Pasobra den nan boka no tin bèrdat, nan paden ta yen di destrukshon, nan garganta ta un graf habrí, ku nan lenga nan ta labia. Deklará nan ku baber, o Dios. Laga nan kai pa medio di nan mes plannan di maldat. Pa motibu di multitut di nan transgreshonnan benta nan afó. Pasobra nan ta rebelde kontri bo. Ma laga tur esnan ku ta tuma refugio den bo alegrá nan mes, laga nan kanta di alegria pa semper, pasobra ta abo ta protehá nan. Laga esnan ku ta stimá bo nòmber regosihá den bo, pasobra ta abo, o Señor, ta bendishoná e hende hustu, manera ku un eskudo bo ta rondon'é ku fabor.